Sí. Mostrando impeque. Y después de esto le hace la terminada final. Hace la terminación completa, toda la parte del fuelle. Hasta la cola atrás. Ya. Una embotada. ¿Ah? Se pegó una embotada ahí. Oh. Y se ve la raja igual. Sí, sí, solamente que eso es donde está quemando la viruta que queda metida entre medio. Sí. ¿Está lista? Terminado.